C'est aujourd'hui que se finit vendredi. À nous d'assumer le samedi qui suit. Hier, j'enterrais mon grand-père et demain, quelqu'un d'autre enterrera le sien. Ce soir, je me suis posé dans mon lit et j'ai réfléchi. Ai-je assez profité de sa présence, de son rire de démence qui résonnait comme une danse, ou ai-je loupé ma chance de profiter de sa clémence? En fait, je crois que je n'en ai pas eu le temps. De temps en temps, assis sur mon banc, pour ne pas m'endormir, j'observe la classe et me laisse rêver. Ces bancs, à quoi ressembleront-ils dans 20 ans? Les bancs du fond attireront-ils autant de gens? Et ceux bancals, du milieu, seront-ils encore remplis d'élèves silencieux? Petit à petit, mon regard quitte le banc pour venir se poser sur la tête de son occupant. Et lui, comment sera-t-il dans 20 ans? Lui qui s'inquiète tellement des choix qu'il doit prendre à l'instant présent. À la main un verre de Jet 27, je regrette le fait qu'il n'y ait aucune faculté dans laquelle je me projette. Il y a aussi les voisins de banc à l'avenir tout tracés. Métiers, foyers et vacances d'été, leur vie est emballée, pesée. J'en ai marre de perdre mon temps à faire des choses que l'on m'impose. Écrire en vers, écrire en prose, ce n'est pas des questions que je me pose. Des exponentielles, des logarithmes, c'est plutôt là que je trouve mon rythme. Les cours de bio sont intéressants, car c'est au cours de kiné que je passerai mon temps. Ça suffit de gâcher tous ces moments. L'an prochain est plus important. À cela s'ajoutent donc ceux chez qui il persiste des doutes, ceux pour qui il reste des bûches sur la route. Ne jette pas la faute à l'hôte du doute qui redoute le mois d'août. Quand tous les siens se préparent à ce jour rare, où tu scelleras ton avenir avec les mêmes chaînes qui retiennent ce qui ne peut être retenu. Tu n'as pas encore réfléchi à demain. Alors au choix de ta vie, tu penses bien? Moi, je ne réfléchis pas à demain, mais si, je passe mon temps à penser le futur et à penser les blessures du passé. Moi aussi je fouille le temps et les temps de crainte dans lesquels je me noie. Pourtant, le temps me fouille lui aussi. Il emporte mes souvenirs et efface les traces, sans relâche. Le temps me grandit, mais petit à petit, je réalise que je suis minuscule. Une virgule face au temps infini. Souvenir. D'abord, le temps de l'innocence. Qu'il est loin ce temps où l'on agissait sans penser aux conséquences, dans la plus grande insouciance, l'enfance. Ensuite, le temps des amours. Les amourettes et l'amour avec un grand A, qui rougit nos cœurs et nos joues, le vrai, le pur, le doux. Celui qui remplit nos vies de bonheur et fait éclore en nous des joies infinies. Une famille voit le jour et l'amour se décuple. Puis vient le temps des regrets. La liste est longue. Mélancolie douce amère, nostalgie du temps jadis, la jeunesse paraît déjà si loin. Le temps qui passe, qui remplace, qui efface les chagrins et les noirs matins. Mais le temps est assassin et la vie soudain prend fin. L'heure est à la peine, la seconde au recueillement. Mais pas de temps pour la haine, lorsque la tristesse résonne dans la plaie. L'avenir, c'est s'en sortir pour certains, et une porte sans sortie pour d'autres. Un jour, je me réveille, j'ai mal partout. Mais un mot doux vient m'enlever ces petites douleurs. Et oui, me voilà déjà papy. Mes petits-enfants s'amusent insouciants, ils sont dans l'innocence, et moi, en partant. Et puis voilà, c'est fini. Je ne sortirai plus jamais. Le temps, cette chose infinie qui pourtant s'éteignit pour nous cette nuit-là. Le temps nous tuera, et pourtant, on tue le temps. C'est un cadeau empoisonné que nous a donné la vie, et pourtant je ne puis m'en servir. Trop occupé à regarder les aiguilles qui décident du jour et de la nuit, trop occupé à assouvir tous mes désirs, jusqu'à en oublier que le temps, j'en suis l'écuyer. C'est pourquoi je vais essayer dans le futur de profiter de ce qui ne dure pas. Comme toi, grand-papa, je ne t'oublierai pas.